สวัสดีค่ะเจชิมาตาจีวันนี้เป็น EP ที่2นะคะถ้าได้ยินเสียงเบาไปหรือว่าไม่ได้ยินเสียงให้พิมพ์มาบอกด้วยนะคะระหว่างที่เรารอท่านอื่นๆวันนี้เราจะนั่งสมาธิด้วยกันโฟกัสที่3ช่องพลังนะคะซึ่งเมื่อวาน EP 1คุณแนนซี่พูดเรื่องการมอบการตระหนักรู้ไปแล้วนะคะการตระหนักรู้ไปในตนเองทีนี้สหจะโยคะค่ะข้อสำคัญของสหจะโยคะก็คือเราต้องรู้3ช่องพลังแล้วก็7จักระนะคะการที่พวกพี่โยคีทำสมาธิออนไลน์เนี่ยก็คือเราจะอยากให้คนที่ไม่ค่อยได้มาที่เซ็นเตอร์หรือว่าอยู่ไกลค่ะได้มีโอกาสในการนั่งสมาธิร่วมกันนะคะวันนี้เราก็จะโฟกัสที่3ช่องพลังถ้าเราดูจากภาพที่เห็นนะคะช่องพลังฝั่งซ้ายก็ดูที่เส้นสีน้ำเงินนะคะก็จะขึ้นตรงไปฝั่งซ้ายของร่างกายแล้วพอไปถึงจักระอาญาคือจักระที่6นะคะก็จะไขว้ไปด้านขวาตามรูปเลยนะคะแล้วก็ช่องพลังฝั่งขวานะคะจะเริ่มต้นที่จักระที่2ก็คือสมาธิฐานขึ้นไปตรงไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไขว้ไปอยู่ฝั่งซ้ายของร่างกายนะคะตรงที่จุดที่ตัดกันนะคะก็คือจะเป็นจักระอาญานะคะเราจะเรียกว่าบริเวณหัมซาจักรานะคะหัมซาจักราก็จะเป็นจักระวิชุดีเป็นส่วนหนึ่งของวิชุดีนะคะตอนนี้ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบกับตัวเองนะคะเราจะรอเพื่อนสักครู่หนึ่งNow today I'll teach you how เราจะเริ่มต้นสมาธิด้วยกันนะคะด้วยการยกพลังธรรมบันดาลนะคะขอให้ดูคุณแม่นะคะแล้วก็ทำตามได้เลยนะคะ which is your own. Now put your left hand in front of the kundalini here. All of you sitting down. Can you see me? Put your left hand like this, just like this in front, like this in front.
This hand like this. The right hand has to be moved up, front, down, back, like that, clockwise. You have to raise it. Now, let us raise our Kundalini. Start it moving slowly, like this, like this, like this, and throw your hands up, absolutely loose, and then give it a twist. Throw your head back, and now give it a knot. That's one. You have to do it twice. Again, let's do it. Hold the hand in front and start moving it. Take it up, throw your hands, and just give it a twist. And here it is. Third time, you have to give 3 twists. You can do it at home. Throw back your hands, head and hands loose, and give it one, then the second one, and then the third one, like this. Now see, it will improve. Now, there's one thing more one must learn, how to give protection to your aura. That is very important. Protection to your aura, I wish people knew how to do it, they would have saved themselves in many troubles. Is to put your left hand like this. And with the right hand, you move it like this. From here, move it. 1. Go back. 2. 3. 4. 5. 6. 7. This is how you give protection to yourself. Now see your vibration. All right? Respect. จากนั้นขอให้ทุกคนยกมือตรงระดับหน้าผากนะคะระดับหน้าอกยกมือทั้งสองข้างที่ระดับหน้าอกนะคะหายใจเข้าออกช้าๆแล้วก็ดูจุดแดงที่หน้าผากคุณแม่สักครู่หนึ่งจากนั้นขอให้เราค่อยๆหลับตานะคะวางมือทั้งสองข้างลงบนตักค่อยๆหลับตาอยู่กับตัวเองภายในหายใจเข้าออกช้าๆลองรับรู้ตัวเองก่อนนะคะว่าตอนนี้ข้างในภายในของเราเป็นอย่างไรหายใจเข้าออกช้าๆอยู่กับตัวเองจากนั้นขอให้ทุกคนเลื่อนสติมาที่ช่องพลังฝั่งซ้ายนะคะก็คือซีกซ้ายของร่างกายซีกซ้ายของร่างกายทั้งหมดไปจนถึงขมับขวานะคะซึ่งเป็นช่องพลังฝั่งซ้ายแล้วเราจะวางมือขวาลงกับพื้นถ้าท่านใดนั่งบนเก้าอี้ให้ทิ้งปลายมือขวาลงไปนะคะวิธีนี้คือวิธีที่ชำระช่องพลังฝั่งซ้ายนะคะสติอยู่ที่ซีกซ้ายของร่างกายไปจนถึงขมับขวาให้เราอธิษฐานภายในด้วยความมั่นใจอธิษฐานกับพระแม่กุณฑลินีของเราเองนะคะคุณแม่
ขอได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายสติอยู่ที่ช่องพลังฝั่งซ้ายนะคะคุณแม่ขอได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งซ้ายให้กับข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีความต้องการที่บริสุทธิ์มีอารมณ์ความรู้สึกที่บริสุทธิ์ขอให้ข้าพเจ้ามีความปรารถนาที่จะรู้จักตนเองและสามารถรับรู้ได้ถึงพลังศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวตนของข้าพเจ้าคุณแม่ขอได้โปรดขจัดความปรารถนาที่ไม่บริสุทธิ์อารมณ์ความรู้สึกที่ไม่บริสุทธิ์ที่ติดตัวข้าพเจ้ามาตั้งแต่อดีตลงไปสู่พระแม่ธรณีด้วยเถิดเราจะอยู่ในสมาธิที่ช่องซ้ายสักครู่หนึ่งนะคะหายใจเข้าออกช้าๆปล่อยวางทุกอย่างจากนั้นให้เราเลื่อนสติไปที่ช่องพลังฝั่งขวาก็คือซีกขวาของร่างกายไปจนถึงขมับซ้ายนะคะแล้ววางมือขวาลงบนตักมือขวาหงายลงบนตักมือซ้ายยกขึ้นเหนือไหล่หันฝ่ามือไปด้านหลังในขณะที่เราวางสติที่ช่องพลังฝั่งขวาทั้งหมดขอให้เราอธิษฐานภายในคุณแม่ขอได้โปรดชำระล้างช่องพลังฝั่งขวาให้กับข้าพเจ้าขอได้โปรดขจัดพลังความร้อนส่วนเกินในช่องพลังฝั่งขวาออกไปสู่อากาศธาตุด้วยเถิดวิธีชำระล้างช่องพลังฝั่งขวาที่ดีที่สุดก็คือการที่เราไม่ต้องทำอะไรนะคะคุณแม่ข้าพเจ้าขอปล่อยวางช่องพลังฝั่งขวาทั้งหมดให้กับท่านท่านคือผู้กระทำทุกสิ่งทุกอย่างข้าพเจ้าไม่ได้กระทำในสิ่งใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าขอปล่อยวางความคิดการวางแผนที่มากจนเกินไปให้กับท่านคุณแม่ขอได้โปรดทำให้ช่องพลังฝั่งขวาของข้าพเจ้าเย็นลงได้โปรดทำให้ตับของข้าพเจ้าเย็นลงจากนั้นเราจะอยู่ในสมาธิที่ช่องพลังฝั่งขวาสักครู่หนึ่งนะคะหายใจเข้าออกช้าๆปล่อยวางทุกอย่างรีแลกซ์ร่างกายให้เรารับรู้ช่องพลังฝั่งขวาของเรานะคะแค่รับรู้ไม่ต้องทำสิ่งใดทั้งสิ้นจากนั้นให้เรานำมือซ้ายวางลงบนตักตอนนี้มือทั้งสองข้างหงายอยู่บนตักนำสติเข้าสู่ช่องกลาง
ช่องกลางก็คือแกนกลางของร่างกายเรานะคะนำสติลึกเข้าไปข้างในแนวกระดูกสันหลังของตนเองหายใจเข้าออกช้าๆลองรับรู้ช่องกลางของตนเองก่อนนะคะหายใจเข้าออกช้าๆจากนั้นขอให้เราอธิษฐานด้วยความมั่นใจคุณแม่ขอได้โปรดชำระล้างช่องพลังกลางให้กับข้าพเจ้าขอได้โปรดขจัดพลังไม่ดีและสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงออกจากช่องกลางไปสู่ธาตุอากาศให้หมดสิ้นด้วยเถิดข้าพเจ้าขอปล่อยวางจักระและช่องพลังทั้งหมดให้กับท่านข้าพเจ้าไม่ใช่สิ่งใดทั้งสิ้นข้าพเจ้าคือจิตวิญญาณบริสุทธิ์อย่างเดียวลองอธิษฐานสัก 2-3 ครั้งนะคะในใจหายใจเข้าออกช้าๆจากนั้นเราจะปล่อยสติขึ้นสู่จักระที่7นะคะก็คือจักระสหัสราระไม่ต้องบังคับนะคะแค่เราปล่อยให้ท่านทำงานเองขอให้เราเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจนะคะหายใจเข้าให้รู้หายใจออกให้รู้ว่าลมหายใจไปที่ไหนให้รู้สติของตัวเองภายในเราจะอยู่ในสมาธิแบบนี้อีกสักครู่หนึ่งนะคะขอให้เราผ่อนคลายร่างกายนะคะเราไม่ต้องเกร็งถ้าท่านไม่รู้สึกว่าร่างกายเกร็งอยู่ให้ผ่อนคลายนะคะในสภาวะสมาธินี้นะขอให้เราค่อยๆลืมตานะคะเราจะดูทอล์กของคุณแม่ศรีมาตาจีท่านจะอธิบายเรื่องกายละเอียดนะคะแล้วก็3ช่องพลัง You have to know ขณะฟังทอล์กของคุณแม่ศรีมาตาจีขอให้ทุกท่านหงายมือบนตักนะคะแล้วก็อยู่ในสมาธิลืมตาดูนะคะมีคำแปลให้อ่านคำแปลได้ that truth is what it is. We cannot conceptualize it with our human awareness. We cannot order it. We cannot manipulate it. We cannot organize it. It is what it is, has been and will be. And what is the truth?
truth is that we are surrounded, or we are penetrated, or we are nourished, looked after, and loved by a very subtle energy, which is the energy of divine love. The second truth is that we are not this body, this mind, these conditionings, this ego, but we are the spirit. You don't have to accept what I'm saying blindly, because blind faith leads to fanaticism. But as scientists, you must keep your mind open and see for yourself what I am saying. If it is so, honestly, you must accept it. We know so much through science about our civilization, our advancement. This is the advancement of a tree which has grown outside very much. But if we do not know our roots, we will be destroyed. So it is important to know about our roots. And this is what it is that I would say are our roots. As you can see, there are 7 centers within us. And these subtle centers are placed in the spinal cord and in the brain. These cater to our physical, mental, emotional, and spiritual needs. On the physical side, they manifest the energy for the use of our plexuses, which look after our physical problems. That is on the right side. The energy which is supplied by this yellow line, a subtle channel, we call it as the Pingala Nadi. This supplies energy for our physical and mental actions. So this is the power of action within us, which also caters to the right sympathetic nervous system. The another channel you see on the left hand side is the channel by which we desire, put our energy to our desire. So this is the power of desire and looks after our emotions. This is the one which looks after our conditionings also. At the end of these 2 channels, they create 2 institutions. One on the right side crosses over, and the yellow balloon that you see is the ego, is the balloon of ego that we have. And the left hand side one, which conditions our mind, is the balloon of superego. As we start growing in age, by the time we are 12 years of age, these 2 completely meet, and the soft bone in our head becomes completely calcified. Now there's third energy within us, which is in the center. And this central energy is the one which has made us human beings.
And these centers are the milestones of our evolution. So now the last jumping is left out. It has reached up to the limbic area. Now, only thing is it has to break through the soft bone on the head and break through that, which is the actualization of baptism. Baptism is not an artificial thing. It is an actualization. But the energy that does it is, we call it sleeping energy, in the triangular bone called as sacrum. That means the Greeks knew that this is a sacred bone, that they called it sacrum. This energy has to rise and break through that fontanelle bone area and connect us to that subtle divine power which we have never felt during human awareness. Thus, we get connected to this divine power and we start feeling it on our fingertips. It's described in the Quran that at the time of resurrection, your hands will speak and they will give witness against you. That is, you start feeling your own centers. These are 5, 6, and 7 centers, and they indicate what's wrong with you within yourself. What's the problem? Also, you can feel the cool breeze coming out of your head. Cool breeze of the Holy Ghost. Because this sleeping power, which is called as the Kundalini, Kundala means coils, is the power of pure desire within us. So now we have this kind of a mechanism within us existing. Now this is a living process of evolution. And we must understand that we don't pay for living process and we can't even explain it. Because when you take a small little seed and put it in the Mother Earth, it germinates by itself, spontaneously. You don't pay to the Mother Earth anything. And when it germinates, it grows into a tree and produces thousands of seeds. So in that little seed, the map of all the things it was going to create is there. How it works, we never ask this question. We take all the things for granted. We don't even ask the question how this wonderful eye of ours is made like a camera. And that how we are programmed within ourselves like computers. You see, this is the color. You don't have to think about it, it's there. Through our sensory organs, how we find out things, we never question it. But to answer now all our questions, we have to become the divine computer. And that's why we have to be connected to the mains, I call them, as the people who are self-realized, the people who have got their spirit in their attention. When the attention is enlightened through this happening, then you can see the absolute truth. Like supposing you are holding on to a snake
there's darkness, and somebody tells there is darkness. But you have got a snake in your hand. I can see it. You say, no, I think it is a rope. Now, if you put on the light, immediately that person will drop. In the same way, when the attention gets enlightened by the Spirit, the first nature, innate nature of the Spirit is that it manifests absolute truth. You immediately become so empowered that you give up all those habits which are destructive to your life. Immediately. I've seen people giving up drugs overnight in London. Alcoholism, all kinds of things. I was amazed the way it's working. It's your own power within you. It's just there. It's existing. There's no obligation of any kind. It's just one enlightened candle can enlighten another candle. That's how it works. Every religion has said that you seek yourself. So there was nothing wrong with all the prophets, incarnations, all the saints. They all said the same thing. But we have missed the point. Everything has become either money-oriented or is an intellectual probing. It is through intellectual probing you reach a point where you realize that you have not reached the reality. So what should we do? And this is a very great gift of modern times, which was promised long time back. It's described already in our Puranas that at the time, these modern times called as Kali Yuga, the Parama Chaitanya or this all-pervading power will become active. Means there is Kruta Yuga, it will become active. And through it, thousands of people will get their realization. Even in the Bible, they have said that it's quite a limited number. John has written in his revelation, it's quite a limited number, but we have already crossed that. And so many people have to become realized souls. It's very important today, and it's so easy. Sahaja. Saha is with, Ja is born. Born with you is the right to become one with the divine, united with the divine, that is yoga. Yoga is nothing but to be united with that divine power. That's what yoga is. All other things are subsidiary. This union brings forth new dimensions on our central nervous system. As an evolution, we always develop a new dimension. By this, you develop a new awareness of collective consciousness, by which you can feel other people, their centers. Sitting down here, you can feel the center of somebody who is dead. Even you can feel his centers and find out what he was. Was he a realized soul or not? You can find out about anybody, whether he was a realized soul or not, sitting down here. You have to just think about it, put your hands. If you are a realized soul, you can feel on your fingertips what is the problem. And somehow, if you know how to correct those problems, you get rid of your own diseases and the diseases of others, your own problems and the problems of others. First, you enter into a state of mind which we call as thoughtless awareness. When you cross this center of Agya, that is placed in the optic chiasma, you become thoughtlessly aware. You are aware, but there is no thought. What a blessing it is.
ขอให้เราอยู่ในสมาธิอีกสักครู่หนึ่งนะคะประมาณ 4-5 นาที การนั่งสมาธิหลังจากฟังคำสอนของคุณแม่ศรีมาตาจีนะคะก็คือการซึมซับคำสอนเข้าไปในตัวเราขอให้ลองรับรู้ตัวเองเบาๆนะคะลองรับรู้ตัวเองช่องซ้ายช่องขวาช่องกลางถ้าท่านใดมีความคิดเข้ามาไม่ต้องต่อสู้กับความคิดนะคะแค่ละความคิดละความคิดแล้วก็อยู่กับตัวเองภายในหายใจเข้าออกช้าๆโฟกัสที่ตัวเองภายในรับรู้ตัวเองมีสติรู้ตัวอยู่ภายในให้รับรู้ว่าตอนนี้ร่างกายข้างในเราเป็นยังไงซีกขวาร้อนไหมซีกขวากับซีกซ้ายซีกขวารู้สึกว่าโตกว่าซีกซ้ายหรือเปล่าหรือว่ารู้สึกหายใจโล่งสบายผ่อนคลายปลายมือแล้วก็เหนือศีรษะปลายประสาททั้งหมดผ่อนคลายหรือเปล่าขอให้เรารับรู้เบาๆแบบนี้นะคะสังเกตตัวเองบางท่านอาจจะรู้สึกปวดศีรษะหรือว่ากดดันที่ศีรษะไม่เป็นไรนะคะขอให้อธิษฐานข้าพเจ้าให้อภัยข้าพเจ้าให้อภัยนะคะลองสังเกตภายในดูการหายใจของตนเองหายใจโล่งขึ้นหรือเปล่าเวลาหายใจลมหายใจออกไปทางจักระที่7ทางศาสาระหรือเปล่ารู้สึกถึงช่องกลางของตัวเองดีขึ้นหรือเปล่าไม่ต้องพยายามนะคะแค่รับรู้
ขอให้เราวางมือขวาที่หน้าผากนะคะก้มศีรษะลงเล็กน้อยทิ้งหน้าผากลงไปในฝ่ามือขวานะคะขอให้เราอธิษฐานภายในด้วยความมั่นใจด้วยจากใจจริงของเรานะคะคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยข้าพเจ้าให้อภัยผู้อื่นข้าพเจ้าให้อภัยตนเองคุณแม่ข้าพเจ้าให้อภัยข้าพเจ้าให้อภัยผู้อื่นข้าพเจ้าให้อภัยตนเองคุณแม่ขอได้โปรดให้อภัยในสิ่งที่ข้าพเจ้าทำผิดไปในอดีตและขอได้โปรดให้อภัยผู้ที่เคยทำร้ายข้าพเจ้าด้วยเถิดข้าพเจ้าให้อภัยข้าพเจ้าให้อภัยข้าพเจ้าให้อภัยจากนั้นวางมือลงแล้วก็ปล่อยสติไปที่สหัสราระนะคะหายใจเข้าออกช้าๆเราจะอยู่ในสมาธิอีกสัก 1-2 นาทีนะคะ ในภาวะสมาธินี้นะคะขอให้เราประนมมือนะคะขอบพระคุณคุณแม่ศรีมาตาจีที่กรุณาให้เราได้นั่งสมาธิด้วยกันแล้วก็สอนพวกเราเกี่ยวกับกายละเอียดนะคะคุณแม่ศรีมาตาจีพวกเราขอบพระคุณในทุกสิ่งทุกอย่างดิฉันมาตาจีจากนั้นขอให้เรายกพลังธรรมบันดาลนะคะทำตามคุณแม่ศรีมาตาจีได้เลยนะคะ After raising our kundalini, raise. Attention on your Sahasrara. Don't close your eyes. Push back your head. 1. Again. Sit straight. Take it up on your head. 2. 3. Now a bandhan. 1. 2. With attention on the Sahasrara. 3. How do I do it? 4. 5. Good. 6. Attention on Sahasrara. 7. ขอบคุณทุกคนที่นั่งสมาธิด้วยกันในวันนี้นะคะเราจะมีสมาธิต่อเนื่องนะคะพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องของจักระที่1ซึ่งเราจะทำเป็นเบสิกให้ประมาณ10 EP นะคะที่เป็นเบสิกแล้วจากนั้นเราจะนั่งสมาธิต่อไปเรื่อยๆเหมือนดังที่พวกพี่ๆโยคีเก่านั่งกันนะคะขอบคุณทุกๆคนมากค่ะสวัสดีค่ะ